1937–38-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа ҳәа ирышьҭоуп аԥсуа жәлар, изыхҟьаз рзымдыруа харада ахара рыдҵаны, ргәырҽанӡамкәа рыҩнқәа иаардәылганы идырӡуан иреиӷьыз аҵеицәа. Дара рҭоурыхқәа, рырӡра шыҟалаз, рҿахәы зҳәо ашәҟәқәа ируакуп Аԥсны ақыҭақәа 18 инарзынаԥшуа ирылгаз, иааидкыланы изну иахьа зӡыргара мҩаԥгаз. Автор апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа аԥшьбатәи лышәҟәоуп иахьа аԥхьаҩцәа рнапахь инеиз. Ирҳәаша ажәа дмырҳәакәа, харада ахара рыдҵан, Аԥсны иреиӷьыз ҳҵеицәа ҭадырхеит абарҭ аамҭақәа рзыҳәан. Еиҳараӡакгьы Гәдоуҭа араион, Гагра араион, Бзыԥҭеи Калдахәареи зегь раасҭа идырӡыз, зегь раасҭа ааха зауз қыҭахеит. Шәазхәыц, 200-ааҩык қыҭак иалган иандырӡ заҟа аҵанакуаз. Қыҭак ршьаҽуан, нас егьи ақыҭахь ииасуан. Ашәҟәы автор Екатерина Бибиаԥҳа уажәшьҭа инеиԥынкыланы 45 шықәса ҵуеит харада ахара зыдҵан идырӡуаз рҭоурыхқәа рыҭҵаара, рышьақәыргылара ирхыргаз акьыԥхь арбара лнапы алакуижьҭеи. Лара лажәақәа рыла имариамызт илылхыз ари амҩа, аха илыллыршеит ихацлыркыз аҵыхәанынӡа анагара. Нестор Лакоба ҭаацәала дандырӡ ашьҭахь, иан Шаԥсна аҩны данахырга ашьҭахь, ала ууа аҭыԥ ианхалеит, агәыла днеины игеит, абри ала акраҿасҵоит ҳәа, ауахаҵәҟьа иааны иара дыргеит, уаҳа дагьыхнымҳәӡеит, избан акәзар, жәлар раӷа ила акраҿаиҵеит ҳәа. Изҳәодаз уи? Изҳәозгьы ҳара ҳакәын, рыцҳарас иҟалаз уи аҳәоит архив. Ашәҟәы аӡыргара ашҟа ааԥхьара рыман аполитикатә репрессиа иалахәыз рыхшара, урҭ ирхылҵыз рмоҭацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҵарауаа, астудентцәа. Автор ахҭысқәа фактла ишьақәырӷәӷәаны илыҩуан. Дарбанзаалакгьы журналист, дарбанзаалакгьы ауаҩы иԥсҭазаараҿ акы хықәкыла ихы назикуа, аха уи иаанагаӡом Екатерина Гьаргь-иԥҳа абри амацара даҿын, егьырҭ ҳаԥсҭазаараҿ иаамҩаԥысуаз ахҭысқәа налаҩсны ицеит ҳәа. Мап, урҭ зегьы дрыхьӡон, лнаука даҿын, лҵарадырратә усура даҿын, лжурналистика даҿын, аха ари лыԥсҭазаара иахәҭакны иҟалан. Убри гәыблыла, ҵаулала, ҭакԥхықәрала узнеиуа алҵшәа хымԥада иаиуан. Ирӡыз рҭаацәа, рыуацәа арахь ааԥхьара змаз хаҭа-хаҭала асценахь инаԥхьан, автор лнапала ҳамҭас ашәҟәқәа рылҭеит. Аҭоурых зегь рҭоурых гәыхьми, аха абарҭ аиҳәшьцәа ҩыџьа, Џьыкраа, ари Есма Џьыкырба, сара дагьсыстуденткан, ргәараҭаҟны 37-тәи ашықәс ааха дуӡӡа анаҭахьан. Уи иазымхошәа, ҳаибашьраан 1992–93-тәи ашықәс азы салалан исҳәацәар, даргьы ргәы сырԥшаауеит, саргьы сгәы ԥшаауеит, ҩнаҭала иқәыргаз ҭаацәарахеит. Разҟны Есма лашьеи лареи раншьцәа рахь Гәдоуҭаҟа ицаны иҟан, аԥхынымзи, иаанхеит акәымзар, ан, аб, анду, абду, ахәыҷы, даҽа хәыҷык, абри аҩыза арыцҳара дуӡӡа ҳаман, 37-тәи ашықәс азымхошәа. Дара иахьа абраҟа иҟоуп. Сабду, нас, 38 шықәсазы дырӡит, Ҷи Џьыкырба ҳәа акәын иаҳдыруаз, дырӡит ҳәа уаҳа акымзарак ҳаздырӡомызт. Ахаангьы агәра згомызт абри шәышықәса анҵы ашьҭахь иӡбахә саҳауеит ҳәа. Екатерина Гьаргь-иԥҳа, шәыбзоурала иҭабуп идуӡӡаны. Ашәҟәы аҟны иаарԥшу ахҭысқәа еиуеиԥшым, урҭ зегьы акырӡа ихьанҭоуп, зылабжышқәа зызнымкылоз ирӡыз рҭаацәарақәа иҭабуп ахырҳәаауан автор лџьабаа. Ҳажәлар ирхыргахьоу аҭоурых абас инҭырҳәцааны, зынӡакс иззымдыруа аҿар иҩагылаз ыҟоуп. Ҳара, аҵара-ааӡара знапы алакыз зегьы иаҳуалуп абри аҭоурых арҵага шәҟәы инадкыланы аамҭа азыԥшааны ахәыҷқәа идҳарҳарц, ирхамышҭырц, ирдыруазарц. Катя, ибасҳәап, даара идуӡӡан иҭабуп бӷьаҵәыӷьаҵәуа, абри заҟантә ҭелла быҽҳамабдо, заҟантә заҟаҩык брацәажәо, быԥсшьара аамҭа иагырхын, бхы иагырхын, быҩнаҭа иагырхын, абри заҟа дыббалаз, нас уи ззеилымкаауа дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, аха иҵегь еиӷьны еилыркаауазар сҭахуп, сбыкәыхшоуп. 37-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа злахьынҵа ашьы иларҳәаз, ашьаршьы илазыргылаз, уи иагәылахаз рыԥсқәа изнылаз алыра ианыхны, иԥымҵәаӡакәа изхырбааз рыҩнаҭақәа ирыҩнадгалеит. Ибырҭынчит рыгәқәа. Еиқәтәеит адгьыл иҵыҩуаз рыгәеиҵеибыжьқәа. Шәышықәса бызҵаз аидара баҵыҵит. Уажәшьҭоуп бырҿиара даҽа хырхарҭак ала иаҳагьы ианасакьаҳәымҭоу. Лыбжьы ныҵакны иӡбахә лҳәон, хьаас илымаз акызаҵәык акәын, нас иара дышҭырҵыз лдыруан, аха абри ихьӡ мыӡындаз лҳәон. Сара сыԥсыргьы, нас, ҳаҭгәынк схашәыргылозар акәхап, убраҵәҟьа иара иԥсыбаҩ ыҟам, аха ихьӡи ижәлеи анышәҵа лҳәон, абас дыбжьаӡыр ҳәа дшәон, ихьӡ рымҳәар ҳәа. Убри инаҷыданы исҳәарц исҭаху, ашәҟәы ианылеит ахьӡ, ажәла, идырӡыз ауаа, убри азыҳәан даара иԥшьаусуп. Идырӡыз арепрессиа иагаз убырҭ зегьы ҳара иаҳхашҭхьан, ҿыц иаҳгәалабыршәеит, иҭабуп идуӡӡан. Ҳабду, нас, амоҭацәа рҟынтәи абри зҭоурых 45 шықәса маҷӡам, абри аара џьабаа бын иахьа ажәлар аҿарацәа еилыркаартә иахьаҭаз. Ашәҟәы аҭыжьра ахаҵгылара аиҭеит атәыла ахада Бадра Гәынба, иара убас забду ддырӡыз Рафаель Бениеи Людмила Лолуаԥҳаи. Арҭ ашәҟәқәа Аԥсни аԥсуааи рҭоурых аҳәараҟны хәы змаӡам ракәны иҟазаауеит. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.